kinde kenene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukmet Kisumu Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi Enyagitari ya Worldfit Health Center iyigo toka imejumbu chokisi nigikorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbugwa tobokorera bonde buna general consultation okolengwa as a laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonke. So na kitoko kero montachi obisi yeito toko make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu. Vuomogusi. Kubiyake gima omanchi muliye wegeta seni kia Ndizi TV ne magoro bengi yango kwaligania ase omorobele Worldfit Clinic ase kiralitkoria Jumamosi tokomera no munyagitali tokoro ase e clinic kyo tonyaka toko kwanera amaruire ayanyere kwa bakago chandera kago chanda emibere yeto abasa kwerera okwanera obumburo ireki onyara kwa bakago toa obasemya ngakitoko nyara kwa bato korwaliwa gwetera oburoiro obwo naboigo ngakitora nyara kwa bato gwetanga ase amaroire humanchi muliye ngo irali bageli gali bene okwaligane ase omorobeli yuga ase tokomera na Dr. Kena Moses kurwa ase e clinic ya Worldfit Clinic abo ase ritkolya yatora chikukwanera oburero bwa rheumatoid arthritis humanchi muliye nyoko bwate iboli rindiliansi ngo kwaligane ase nchira ya bene onyara kwa kugutuma ujumbe yago wetera SMS ase nambe yurega bwa screen yago naboigo ase chinsemo chiche mitandao nabagotonyora wetera Facebook ase Ndizi TV News Digital nabwo chinsemo cha YouTube nabagotonyora gwitira Ndizi TV News ase ensemo ya website nabagotonyora gwitira www.ndizitv.or.ke humanchi muliye kobwate ibole rindiriye nsi gwitira oborwiri bwanyere kwa bokugo chanda nabagototomera SMS yago nabwo tonyare ko batoko kumanya ase enchira yobogare heretariane Frida Kerubongo koira libageli gali bene ase ogokwarigani ase omurobele korende daktari karibu sana. Asante sana. Nabagote yumwanchi muliye korende na harotaranyara ko bagaho kumanya nabakomate yiri taliao na ndenga yi e clinic ya Worldfit Clinic kegotoka. Eritaria nenkurukunga Dr. Moses Kena Onsarigo. Ninya gitari yaite kurukunga Worldfit. Worldfit Health Centers ndobwate clinic ya Bosongo ase nyumba ya Uhuru Plaza. Bari batama eti Uhuru Plaza egotoka ari marigiti use town ime. Egorowa ya gatatu erumu 307. So karibu sana ase gipindi kya lero.
Buyake gima omwanchi omulieria oyu daktari Kena Moses ogendete gutumanya sanyare ko bagakurunga ye kliniki kyabo kere onyere ko bakagototebya nga ye kliniki kegotoka korinde daktari ritukolia rero ni gotochu okwanera oborero bwa rheumatoid arthritis ubumburire kyobo ekero tugukwanirita arthritis eminetinga ne joint kiasambekire create arthritis eminetinga inflammation of our joints ama inflammation of joints ekero joint chikova inflamed use chiko sambeka ene tokuruka arthritis lakini ntobwata arthritis kinyinge sana there's so many types of arthritis totakwane tokole lakini bone yekuwa mbolire kurukunga rheumatoid arthritis rheumatoid arthritis ena arthritis yegocha okobo bonyamasi bwago bw'omubiri ekero bonyamasi gose kinga y'omubiri yasinyiru komanyanga oyo no mubirone na ini adui gose no bubo chabule so mubiri omaite kinga y'omubiri ere so mubiri ito aso kuligeli ng'omubiri ngantuli konyora marwaire ekere ebinyibi asoire so mubiri ekinga y'omubiri nere kubita ekero buchabu bwabeire so mubiri obonge ekinga y'omubiri nere guito buchabu lakini bone kero konyore kinga y'omubiri yago ego sinyuko manyanga obono buchafu neye no mubiro tissue kiani so mubirone so ekinga yani y'omubiri etwale what you call malfunctioning of the immunity when the kinga ya mwili ina malfunction ama inashindwa kuelewa huyu ni mwili wangu na usi mwili wangu wono kwanyo kinga y'omubiri yachakire goito mubirogo so ekere kinga y'omubiri goita na begoita chijoint na begoita kende gyonse so mubiro igontalinga oboroire bwa rheumatoid arthritis na bwoka bole bokurukunga bokurukunga autoimmune disease amarwire na mange ekinga y'omubiri kolenta ekere ko malfunction tubwata marwire mabonda ntukurunga systemic lupus confirm ntubwata marwire kurunga multiple sclerosis ntubwata psoriasis ya marwire ngozi agocha because of autoimmunity tigan nandengira nengo ntebega ekinga yo uburire bwa rheumatoid arthritis gosa arthritis yekurunga rheumatoid arthritis neri ekere kinga yo mubiri obonyamasi bwago boko gonchokera wasi kumanyanga ono mubirone na ini madui bono bwacha goito mubere andons ekatoko tangu buntu nabwa turi wa rheumatoid arthritis ikotalinga ni joint joka chisumbogete lakini buri bwa rheumatoid arthritis nabwo goite ngozi yago boite amago boite amaiso boite brain everywhere ikono uburuide bukoli chijoint ande bwali muscles kose bwali kinyama chitu somubiri inere kurunga rheumatoid arthritis karakende daktari ingigego chikyaleta uburero bwa bwa rheumatoid arthritis rheumatoid arthritis no ndatebenga tutenga rheumatoid arthritis no buriro bobyo sana kubwa arthritis yende yonse because you literally no buriro bokogera abantu baba deformed kose yani baba birema kagero buriro na bokoro machijoint busali chijoint baka ngana magoka onjoke atakoleka sinde yonse yako mnekerema so uburiro bwa rheumatoid arthritis sio mchezo no burire burubo bimono na ndi bokolente mechande mbi inki yekolento buriro bwa rheumatoid arthritis uburiro bwa rheumatoid arthritis wakati mwingi atajulikana nini ambaye imeleta ugonjwa wa rheumatoid arthritis sometimes tokotanga it is idiopathic idiopathic eminetinga nabora anyole ngabure bombo kunyara kumanyikana nkikia bolenta lakini mono lili antole bwa tuburiro bwa rheumatoid arthritis nkobwati bole familia nkobwati bole family ngaya nabo umwana ona kubonyora ngambo bwati you see abo kubwati family again tukende sometimes nkubwati bole age lakini tali mono uli abantu bwati rheumatoid arthritis ibakobe miaka 35 years to around 55 years ne bakonyora uburiro lakini temine tinga uburiro bwana mbako bonyora nabo abana mbala konya abana bakere lakini bwati uburiro wa rheumatoid arthritis so nabo kolento ne family history I'm talking about age and I'm talking about endagire lyabantu bakoli kindagire nchiri chiko changia kolento buriro let me show you how
kwa mfano abantu bali bangite kuri endagire era artificial ebwate preservatives ebwate sweeteners ebwate flavors ekere endagire yasoire so mubiro ogwime bino because nebwate chemicals these chemicals can trigger ekinga y'omubiri cya kurwana so liye kinga y'omubiri kurwana erente a problem mnabona for instance abantu bali babwate uburiro kunga rheumatoid arthritis nando nyole nkunyu bali sukari enyingi let me show ngeke sukari go effect omaite egechike kamugie sukari keriegeke ichike kamugie sukari inalewesha kinga ya mwili for 6 hours egechike kamugie sukari so onye gokunywa bichiko bine bitano you can imagine how much kinga yako ya mwili inalewa tumesema kwamba uburiro bwa rheumatoid arthritis nekere kinga y'omubere eko malfunction nkiye ko gere kinga y'omubere go sale ko bongo no ko bayabere confused nande nkoronyo ko umuntu anyuta moro gero umuntu anyuta moro nabagukwa na kendi yo uja ku regret badanga na kwantike mendigenti bone kere kinga y'omubere go bievigo nabego itomo berogo etamayizo no mubero yaita you see so endagira nero kama sukari kwa mfano kwa watu ambao kuna nini rheumatoid arthritis endagira yetu kaibwata a lot of chemicals ibwata preservatives sweeteners flavors food colors jira artificial jigo so mubero cyako le kwirende cyo kere kinga y'umubiri alafu nande ntubwata abantu nabona bali bakunywa sigara nabaro bungu cyangire ko lento buriro bwa rheumatoid arthritis ebintu nebinge birarente rheumatoid arthritis lakini ibintu mbirende to kwa nigoro ya bibere ege ntonkere to goteba ngage olgiri abantu babwate uburiro bwa rheumatoid arthritis obotogenda go kwana abantu okonyora babwate eshida yenda okonyora babwate eshida senda yabo igekero umuntu agoja batanga nkoro mundi chi joint nkoro munde to endango koromere kwanya ngenda nkomurumere because of what you call gut leak syndrome ekerenda yage bwate bibao gete na bigwancho buchabo so esa manyinga ekero buchabo buli bwaso esa manyinga bogere butrige gosobolente bogere kinga y'omubere echaka korwana so bali babwate babwate eshida yenda they have to be very careful bali bakutwala eshida yenda nabakonya batwala eshida ya rheumatoid arthritis later on egento kende research ya koliru yarokinga abantu bali babwate uburiro bwa rheumatoid arthritis mbali bakunywa mabere y'engombe there's what we call the infectious agent eliye kolento uburiro bwa rheumatoid arthritis yatuki kaninga ngutokere samabere and that's why abantu babwate uburiro bwa rheumatoid arthritis akaba gochobisi to miskerubo tokubatenga no you have to stop kunywa mabere y'engombe you have to stop kunywa zine sukari abantu aba within a very short time okonya abagwendi kusiba bachake ku improve a lot of improvement so there's what we call gut leak syndrome and there's what we call cow milk inaweza changia kuleta shida ya rheumatoid arthritis yes. Daktari kwanya kwa koko kwanaranga oborero bwa rheumatoid arthritis na bukwambukira korwa ase omwibori gochiase omwana kera kende umwanchi muri na tete komanya nchera kibaranyare kwa bukwambukira korwa so omwibori gochiase omwana tari bukwambukira niskerubo bore ese genes ki gene nchiro chikwimo kuna wantu bwate kintu nga HLA1 HLA2 ekine aina ya gene ambazo chikonyora chile yani ngachimine tinga ekarobwate gene yeye ochiokora magosa masini ni gochimotwali na bokonya konyo rheumatoid arthritis you understand so there's that gene ngana bora nyoru rheumatoid arthritis lakini tali lazima onyo rheumatoid arthritis if you are doing things right onye gokulire mubiro goboronge toliko kora magosa ali mos na rogo taliko kora to konyo rheumatoid arthritis lakini wono bali babwate gene nini HLA102 na bala nyoru rheumatoid arthritis kwa hivyo ekogende se gene alibo kwambokera lakini bole se gene na wono korra abantu bali babwate allergies kwa boroda bangi abantu bali babwate allergies kwanya no mwana oyo nyoli allergy
tali amwambukira lakini andajirire se family ororeri ego no borero bwa rheumatoid arthritis na obore obyake gima omwanchi muri achinge kito togendete gusanganere daktari Kena Moses koro ase e clinic ya Worldfit clinic esagendere goto semia igoro yoborero bwa rheumatoid arthritis nyere ko bakagukwanira obumborero kyobona ende ningi yakoboreta ase umubere korende daktari omwanchi muri natete komanya ekero oborero biga bwa saira so mubere mbimanjerere ki aranyare ko bagakorigereria tebenga nimbate oborero bwa rheumatoid arthritis muna tu atebire rheumatoid arthritis kose arthritis ne chinyinge sana arthritis we have so many types of arthritis lakini yeye kurukunga rheumatoid arthritis you know it is very complex yani yere nkong sana nyoroko wena nande ego itomo bero mogima no tokenta gukwana ige manyine binge kolenta because ngo itero mobero mogima lakini banyire mbene tabantu baligereri barole ekero korora arthritis yamagoko gose ebyara kinengo chia amagoko chigo koroma you know ekero kinengo chia amagoko chigo koroma eyibona arthritis ya chiri koro twanyibekire under rheumatoid arthritis ekere kolia magoko you know again tukende arthritis ye kuri joint chinyinge teliko idi joint ngene yeme kuri etigororo igobono nabe kuri umubiri omugima joint chigotoka umubiri omugima nabe konyo kuri umubiri omugima again tukende is what you call symmetrical nekero omubiri oyo eside yokoli onye chijoint je side yoko okoli chialiru anengo chire eside yokobe igoma yali you know rigoti magoti yako itakula wi magoti nyingine onye yari lirueli elingochire chakoli lirindi onye yari ekwerende the ankle joint ngochere eri side ya moyo so what we call symmetrical chisemo chonsibere again tukendo koligereri nekero kwimoka mambi nebwate gendo kwa morning stiffness na morning stiffness ekero montari mukiye kurwe segetanda ekere imukiri kuri getanda iga ta kunyara gutacha bwanga minyo kuguchiali ikuko ikaru getanda you know nanda no abayibuli bawe bakora amagozo bawo kanga umwana oyo bwatu burirobo nga ago pretend you know kumbe no burire bwa rheumatoid arthritis ekere umuntu imukiri ta kunyara kurambule joint yaye abwatu what we call morning stiffness akoimuka yani joint ndiri kurambuka ka arabe igo ingaki kinsagete nkayo emanja unya kurambuka ngora nandi gintu kende urero ubona munga kiyobokendu chicho ndi bona chikoro mamono ngaki yobokendu munabone kare mbulego tubokendu babona ukendu boriga abantu bakuru mu chicho ndi kweli ebintu binde bone bimanyirira binde is what you nabona nebugate gintu nga skin you know rheumatoid nodules toje karo natanga ruma nabe kuri andons bone karo yarire ngosi abantu bagutwara obubondogoso ndazulu bitundugoso bigotoka konyo muntu abwati bitundugoso birega bigunya gusuka iga nyora maguraye abwati nodules so this nodules ekaro guchirora egigira associated no burire bwa rheumatoid arthritis muna nago tebi rheumatoid arthritis nabe kuri amaiso ige kuri amaiso dale yikorra boronge nabe kolente ntunga glaucoma rheumatoid arthritis nabe kuri enkoro ekoro ya lire enkoro ere ntaba even to heart failure or stroke rheumatoid arthritis nabe kuri emeki injira chia manyinga rheumatoid arthritis nabe kuri andons lungs umuntu kaya lire lungs osinyukweyana utwara difficult breathing igowono gose eliyo bongo bwaye nabo umuntu agutwara a lot of headache and what have you what I'm saying rheumatoid arthritis nabe kuri andons yesomubiri nabe kuri nyore ende ntira yendagira itwara issues so uri rheumatoid arthritis ibo bwate manyiriri birange umubiri omugima because yekuri umubiri omugima munanyendera ukwana kerekende daktari omwanchi muri anatete komanya rheumatoid arthritis na arthritis yenyene ntofauti kiera ororo rheumatoid arthritis na arthritis rheumatoid arthritis na arthritis I mean question trivia arthritis nekere joint yego sambika
Ntiwa nini kende yons kego sambe joint ekoro kwa arthritis because arthritis so bunyagita tokotanga it is inflamed joint it's a joint which is inflamed esambegete ntiwa nini ekere joint ya sambekire nkyogo chikorora e joint yego koroma number 1 ebugata lot of pain again to gia kabere na bera era bimbe e joint ya bimbire ya 12 the swelling e joint na bura nyole ko chakoba reddish niliko muno muntata ko sambo yakoba uanze kuwa mweupe inaweza kuwa na reddish uso muntu ko kunoko iguru bona ine to kuruka arthritis lakini bona ntubwate what you call types of arthritis whatever rheumatoid arthritis is one of them ntubwate mna one osteoarthritis ntubwate septic arthritis ntubwate gout you know ntubwate arthritis nyingi chikole ntu ne shida tofauti and that's why it is very important miske kerubo inga umaitaburo abangoli bako ina nyagitari ibako ina nyagitari but I've arthritis. But the question is this: arthritis kyobwate because arthritis is chons in chikuruwaligu the same. Onyo muntu bwate gout. Takuruwaligu no muntu bwate arthritis, rheumatoid arthritis. Onyo muntu bwate rheumatoid arthritis. Takuruwaligu no muntu bwate osteoarthritis. So it is always important omoroira manyenga na arthritis iliyabwate na lyarewa matibabu ya kupona. Yes. Biyeke kima omanchi omulire achinga kitogendete gusanganira Dr. Kena Moses koro ase clinic ya Worldfit clinic chinga ki agendete koerera obu igoro yoborire bwa rheumatoid arthritis onyere ko bakago kwanda chinchera oburero bogocha na ndi igombureriki nabo igo mbimanyereriki oranyera ko gukurire ase omubere ogo rinda kwane kingano bwate oburero bwa rheumatoid arthritis korende daktari omanchi omulire natete komanya ekero bwate oburero bwa rheumatoid arthritis ndagera kichiri obwenete koli wesendagera kichiri ore tange kurwa tonyara kubagukuri ekero bwate uburiro boya uburiro bwa rheumatoid arthritis twatebirenga n'obunyamasi bw'umubiri bukolenta arthritis yeye iga arthritis yekorukuru rheumatoid arthritis ekolenta wetereso obunyamasi igobone minetiga endagire ndeyonsi orali egochikagara obunyamasi bwago mbokolega asibuya bakekolentere mechando ekero kunywa marua mange na bagusari obunyamasi bwago ekero kunywa sigara na bagusari obunyamasi bwago ekero kuri endagire twatebire na omuntu obwatu bwa rheumatoid arthritis let me tell the truth ta kunywa sukari miskerubo okunywa sukari usokuri endagire kirijeduka kibwata a lot of sugar taligo chikugwa na buriro bwango goika ekera kunywa robi sitwa munyola bwate uri wa rheumatoid arthritis kitoko motebi lazima achague lazima achague achagua kunywa sukari aendelee kuumia ama ache sukari ili aweze kupona haraka lazima tukupatie nini uchague sababu sukari twatebirege ntekemo ekereko soso umubiri ime nkogero obunyamasi mbogo kolega asibuya 1 teaspoon of white sugar na bego ekogere kinga y'umubiri ebe confused for around 6 hours so you can imagine umuntu mbali bakunywa bichiko sembi 6 times 6 that 6 hours kinga yako ya mwili ere confused eyagara ya watak mono you see alafu chinyenyi nchiro aina ye chinyenyi kiragere rheumatoid arthritis egende iguru omuntu bwate rheumatoid arthritis tawendi kuri nyanya kinyanya nkore kire chicho ndi chimwata chimuita mono omuntu kuri bwate rheumatoid arthritis tawendi kuri managu amanagu nkogera arthritis ya muruma mono kose pilipili ho so ekero bagocha nko batetulinga no karatige bintebi karali bindi so endagere artificial twatebira mabere y'engombe igo muntu bwate rheumatoid arthritis ntwe kara chirobisi yeto munyenabu itoko mutinga you have to stop amabere y'engombe because amabere y'engombe anyole kaninga nabwate the infectious agent ekolent buriro rheumatoid arthritis kero kende daktari naro kubolinga araisa ko kerabwate uburiro bwa rheumatoid arthritis araisa ko liri toke gose avocado gose yogurt nere buya agendera gutumike binte byekero abwate uburiro yes the what problem bivitu akwa na biwate problem so kikula ndizi haina shida kunywa yogurt is even better ibintu bindi lakini amabere yengo mtu atebali fresh
lakini yogurt tebwat problem which is umuntu bwate rheumatoid arthritis. Naro kubolinga chinga kichio mugaso omuntu bwate oborere bwa rheumatoid arthritis nere bya ko omugaso ngo konyore asogokya ni oborere bwa somubere. Yes. Ntwate banga we have aggravators jiko oborere bwa mwizo muntu muno. Oli ali abantu munabono ntubwate clinic ensemo ya karatina. Karatina ntubwate clinic karatina. Oli eli karatina abasubati abangana n'abasubati they have to be careful because buriro mwangi tabasubati mono kubwa basacha. Oli eli abantu bali ba karatina because we have nkobeka to records. Karatina clinic ito ya karatina kebwata barwira abange babwate rheumatoid arthritis. Abasubati abange babwate rheumatoid arthritis in karatina compared to other places. We tend to think is because of the Mount Kenya, you know, those places call most of the time ego changia kolento burero. So enga kiyobo kendo abantu abakumia sana bakora mu joint mbata itubo kendo. Lakini enga kiyo mugazo yaba afadhali. Kuna wengine tumepata wanatuambia wakienda Mombasa shida waioni ama wakienda Northeastern where it is hot hawapati shida. Lakini wakikuja where it is cold even hapa Kisii ngakibuna bono hiyo banyo rubo ko baruma mono. So yeah, weather nezo changia ama climate nezo changia. Yakigima daktari bono ekero kwa manyire ngomuntu nabwate obori ngakia se clinic kiawo mugochi mwali go se mwali ngolia ngomuntu nabwate obororere bwa rheumatoid arthritis korende korabwaterera gabo tigatora so asensemo ya kabere studio ibo manchi muri na bokogenda gututomera ekerengere kiawo wetera enambe yore gabo ase screen yawo nabwo chinsemo cha Facebook nabwo tonyara gwitira Ndizi TV News Digital nabwo chinsemo cha YouTube nabwo tonyara gwitira Ndizi TV News asensemo ya website nabwo tonyara gwitira www.ndizitv.or.ke humanchi muri rete trasaso mutimo kumukego tokoira na daktari na chiko toeresera na kibakoringoria oborero bwa rheumatoid arthritis nabo igokorwa obobwene igo tubasagosika tubasakonyegera ngwira nanda segekege ngomanye amange. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo bono yakene kirundekerene nego kurendera chibiche chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imejumu chokisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So nakito kero montachi to bisi to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine notole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndu mu Okaratina opposite Absa Bank.
Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubuhansu bw'omuguzi. Byakegima omwanchi omulia w'egitaseni kya Ndizi TV ngo kwaliga nenda sensemo ya kabere asitogendete gusangana daktari Kena Moses kuro ase ekliniki ya Worldfit Clinic oyogendete gutomanya igoro y'oburere bwa rheumatoid arthritis korende karato trasto ase omutumukomokego na nyarako bagingo mubolia na kibako nyarako balingolia oburere obwiga banyarako bakomanya ngakibore ase omubere naboigo mbuwene kibago chi bayana na korende daktari otarachi gotoiraniria omwanchi omulia natete kumanya ekinga y'omubere nemorentere oburere bwa diabetes nabe current oburere bwa diabetes omaite diabetes ntubwate what you call juvenile diabetes because diabetes y'abana and ntubwate diabetes y'abantu abanene olili abana bali bakonyora oburere bwa diabetes bana bake I'm talking about below 30 years abanabali ekinga y'omubere yaitete pancreas yabo ose yaitete kiseri kiriko produce insulin you know the insulet of Langerhans kiseri kiriko nga better cells the insulet of Langerhans kiriko produce insulin kigaitune ekinga y'omubere igo na kyokora bali babwature nini bwa diabetes abana bake bakubetwe esindani emyaka yabo yonse because pancreas yabo teriko kora gas because ubonya masi boite taking ayom and that's why we say this it's important people to know this abana kero kuiboro umwana ngote buri nyagitari nga munyonyeshe exclusively tubase ko mwakende gionse emiti nyisitere lakini mbara bajuaji bamagotanga ayo mwana oyo atagete ndagira atakire ndagira umubero mbwango gukina ayo mwana oyo mabere taisaini acha ko mabere y'engombe igaba amabere y'engombe yanyore kandenga ngo cyangire kolenta uburuire bwa diabetes y'abana bake ekero mwana ko gwa mabere y'engombe atari kemetinyi sita egero nyore nginda ya develop properly so amabera ya chang alen a trigger autoimmunity gose kinga y'omubere yachigoite pancreas you see igogenda abana bangi bali bobwatu bwa diabetes yogende nyagitari kole what we call history taking okonyora ngaki abana bali babatanga useba ibole tuna abana bakayibura abana omwana alinge skuru akanyora omwana akaira ne skuru agatigo omwana olinka akaja kayo mabere y'engombe igachangia kolento buriro gose ngina alengo colleagues you know miskeru uno colleagues igaiga okanyora omwana ugatenga utingo tiga gas yani ukamutika akaja kayo mabere y'engombe inachangia kuleta shida lakini ondebwenchi bwatu bwa diabetes nkubo when tole sinya gitari yeito nababantu bagocha ole more information about it na bagotarera se clinic ya Worldfit Clinic kirekende daktari umwanchi mulia natete kumanya ekerabwate oburere bwiga bwa rheumatoid arthritis mbomoretere eshida yo mugongo ero omanyite tuwatabire nga rheumatoid arthritis no buruire bwo ito mubero andonsi mubero mugima igo remember jinga joint nchire so amoga yo mugongo guturumbuka nechiche njijire sa moga yo mugongo nabo chikoliye una arthritis arthritis enkoliere what you call ligaments ebintu biri bikubwata chi joint what you call synovial membranes na synovial membranes sinchira siki joint guturumbuka ntubwate ligaments chikoliye una rheumatoid arthritis ntubwate muscles enchira yo mugongo ntubwate chinyama kiri chikubwata mauga ikinande chikoliye una rheumatoid arthritis so bakomo umugongo bakomora umuntu bwa rheumatoid arthritis bakaro muno umugongo lakini gotinda atanga ki no buriro bwa rheumatoid arthritis gweka bwo kwante shida yo umugongo koroma abana namona bayikire myaka 40 go chigoro nkorumba ro umugongo because into ke koruma osteoporosis ama ugaba ko ba soft mnecho kacha kubongoroka yani yago ja ko lose calcium from the bones yale nto muntu ja koruma umugongo abo koruma umugongo because of you know what you call organs chiagese pelvis chibwate problem na waswati walibwate you know
CDC nyumba yabo y'omwana ovarian cyst enchira yendagira otwale ndiko inflammatory bowel disorders abachikolente shida mne kuna murira mangara arete shida yo korumo mogo chinga kitogende gusanga na daktari kena Moses kurwa ase ekliniki ya Worldfit clinic nabo mwanchu muri ere kugenda gutumira ujumbe yago enke gwetira nambe yure gabwa se screen yago nabo gona bogo tumanya inara yo taite kumanya gwetira ase obureiro bwiga anyako bwate ibolirinde liansi gosonyo bwate kerengere likende yensi nabo gutumira SMS gwetira ase nambe yure gabwa se screen yago kurinde daktari chinga kitogende gusanga igoro yoborero wa rheumatoid arthritis umwanchu muri na tete kumanyanga enda gose umuntu aratwara ulcers nanyara ko baga ko nyoroborero biga wa rheumatoid arthritis. Yes. Into whatever there's a theory, you know, umate Worldfit ngasema si mchezo kwa sababu Worldfit into clinic yetu is all about we do so many things, we do our own research, you know. Nko make sure tolinga nko rigiri tolinga nkikabeke gusumbwa abantu ekero umuntu abugate ulcers wono nanyura macha ya misikaribu nanyure aikire senda yani anyolire getonda nkirenda egetonda engosi kuna kidonda amaliyo tendirenda so amacha ngega yokora ali aseli yote acha kakoliki makemaka goswe somo beronimi na machaya taweni tigosoere senda we kabe digested ako ike guchimate amayo jagoso guchenda imi so for instance konyula mabere yengomba ikire senda anyolire getonda nkero ako chaka koliki makemaka guchise esomo beremi ekera kunya koliki makemaka guchise somo beremi this is what you call gut leak syndrome. Your gut is leaking. E gut yago konya kole pipe. Ebo chokete. Koro menya kuta umaji nchizaki. Ikonya kotonyi umaji. So onyenda yage kotonyi umaji ko bwaso esa manyinga yi. Then baka ikore ntede shida. Igontu wata ngaba ntwabu wate shida muna bone ichwa tebile gut leak syndrome. Babu gate, you know, amaruire muna ayenda. Abura anyolinda yabone bwate ebibao. Ebibaye bigwe tyobo chab, bigwe toxins to the body. Bigwe you know bacteria. Umatichi bacteria or say some viral infection or bacterial infection na vera changia kolento buru arthritis. So enda yage kerebu gate bibao. Ngukina kwanega miskerubo na wikabantu bamanyenka ya marwira gwetera entry point ya marwira amarwira manga gwetera senda yago turumboka enda nere bugate bacteria millions of them so onyinchira yago yendagira teli intact tebuga teli buya na begwe cyubu cyawo cyumubiri obura changiye koleta rheumatoid arthritis yes byakayima mwancho muri yachinga kitogendeta gusanga nere daktari Kena Moses asagendeta gutumanya igoro y'uburere bwa rheumatoid arthritis daktari tuanyere kwa tukukwana igoro ya arthritis nabo kerekendo urate yo mwancho muri yeria relationship kero egati ya asthma nabo igo arthritis rheumatoid arthritis twatebirenga nekinga y'umubiri ego kole kwerendi ekole ntuburuiro lakini antu watebirega rheumatoid arthritis number 1 nekinga y'umubiri oligereri asthma nere na usiano nekinga y'umubiri igekera abantu bwate rheumatoid arthritis na baratwale asthma usaba abantu bwate asthma na baratwale rheumatoid arthritis isababu nekinga y'umubiri yonsi ekorwa nesegi igo asthma nekinga y'umubiri ekorwa nesegi rheumatoid arthritis nekinga y'umubiri ekorwa nesegi nande natebayiga ekero umuntu abwate uburibwa rheumatoid arthritis nkoliere mubiro mogima igo nkoliera ma ekere akiri kolia ma ekolenta what you call scarring you know of lung tissues ekera nti scarring of lung tissues egena bego changia kolenta asthma igo rheumatoid arthritis na bera lenta asthma gose nabo umuntu ubwate asthma na nabara to rheumatoid arthritis you know because no bunyamasi bukurwana asthma nekere kinga y'umubiri ego produce what you call histamine rigoro histamine yarenta you know yagera cinchira choko yana chiagotea embote go so imese mai saine ande tego soka you mean to bucha gwechura samanyinga
umuntu tago sibya manyinga properly. Yeah. Biyake gima omwanchumulia narorere mbaroro banyare ko bagutuma chi ujumbe cyabo gwetera MSMS banyare ko bolia daktari anyare ko bagakoba obosemia narogoteba daktari 25 years na niko na sukari na pia kerenga kinigo obochabu bokorwa ase private parts chae agote akoboria naki ara konyeke. I'm sorry. Urere bwa diabetes. Tuatebirenga oyobona abwate diabetes yabana. Abwate juvenile diabetes. Ama what you call insulin dependent diabetes. Akunya koibita insulin nga kiyonzi. Oburuire bwa diabetes nambe yemo ibokolowa immunity. Boko gero bunyamasi bwago bwira nansi. So ekero bunyamasi bwa bwira nirense. Kuikutwale what you call infections. You see? Na kyoko rumonte kerabwa turi bwa diabetes yabutoiru ekyarankiri ko bwena. Kiri ko bwena because nambe ye making yayo mubererens nambe ibere abwate sukari nyinge wa attract infection. Bonu musiko yokonyora nge sukari yaye ekobende ekobayiguru most of the time. Ekerere iguru ekogera onyora what you call fungal infection. Vaginal candidiasis, fungal infection. Nere kumusumbua most of the time because unyamasi bwa evolence and abwate sukari nyinge wa attract what you call infections. But you know, for more information agocha to merane nere to more advice even more about that. Narogote okoboriga kama mama ametolewa nyumba ya mtoto akuwe na sukari atapona haraka ama? Sioni kama kuna uhusiano. Mimi for me sioni kama kuna uhusiano kwamba atapona haraka because ametolewa nyumba ya mtoto. Because nyumba ya mtoto haileti ugonjwa wa sukari. Iga minete onyobwate oborero bwe sukari andarusi go enyumba yo kuibora na bwene bwango nakingo tenga takubwena bwango kindo cyose na bwene bwange sababu omate nyomberi yo mwana ngo produce what you call sexual hormones, what you call kama unabono, you know, estrogen, progesterone. And estrogen ereko even yego konya muntu abasa konyora uri wisukari. So tino cyose na nebwate usiana no uri wisukari. No. Nara ukubodia se clinic kino ngotumika more NHIF. Omate clinic yeto Miss Kerubo. It's a unique clinic because toko blending medicine. Toko wenya marwire na marioga akurwe sendagera. You know what you call nutritional medicine, to na herbal medicine and vile conventional medicine. Unfortunately, NHIF card vekile asa marioga natural. Tali tokubeka NHIF. NHIF vekile, you know, from you know the rules and regulations called parliament. So NHIF untoli kutumia because marioga natural tabekile sa NHIF. Biyake gima omwanchumulie ngo wakirambia mano asogendete gutuma ujumbe yago naroko bolinga uliza daktari ugonjwa wa diabetes wanatibu hadi mtu anapona kabisa na ni mafuta gani ya kupika mazuri ya liquid or solid? Bono ubwe sukari ntubwate twatende type ubiri tubwate yabana tubwate yabantabana ubwe sukari bwa bana mboko gwena pi na kibukuru kurunga insulin dependent na lazima umuntu ayibete insulin maisha yake yote. What it means, the pancreas teliko produce teliko rusi waliungu teliko rusi, you know, insulin at all. So mubero teliko produce insulin na insulin is the pump nerego pump yesukari yaso ese kisel sime. So yotako wena muntu nyolubo ubwate buburibuga juvenile diabetes lakini na wene to muntu yasomi wamanya because buburibuga diabetes bwa bana bubwate complication chinyinge na wente kumanya to monitor the sugar level na wente kumanya ndagera kiakoli so that buribuga sukari bwa bana is not so mchezo because bubwate complication bukole ndiko ketones and so many umubiro ko acidic lakini diabetes y'abantu abanene nko gwenere why diabetes y'abantu abanene ko rukunga nani insulin dependent. Eminga a pancreas yabona bora nyengo produce enough insulin unfortunately umubero go very resistant tolikuwa machiko ya insulin. So ekerogo cho bizeto kote tolina kya machika toko kwa machiko egere
ekwerende umubiri ogwo igwera amachiko ya insulin esukari cyagoswa into the cells confirm bali bago ikaranza ku rumambi bakamarogoba umubiri obwo wa resistant to insulin abantu bwate umubiri monene ubwata lot of fats yakoba current resistance ese insulin so na utoko motenga ki you need to shed weight you need to do a lot of exercise and to kweke madawa kwanza bono ya moja wana tu anyolire amariogo ndege ndikurukunga gekurukunga stem cell therapy na stem cell therapy yangote bimiskeru bono iga onde bwensi obwato burero bakanira bate bunkunya gitali nga awu watasinyira basinyira bono balente Worldfit because ndo bwate ndunga stem cell therapy onde bwensi obwato burero buno only 1 week anaona change je ona maisha yake yote ubiyake gima umwanchu muliani gotwali gukwanera oburero bwa rheumatoid arthritis ntonya ko tokubuli daktari ase clinic yao nanki ukonyara kwa kwalingolia kwa manyanga umuntu nabwate oburero bwa rheumatoid arthritis nambe munje no munyagitari umunyagitari dali munyagitari so kondokeli yeta lakini umunyagitari kitu skuli umunyagitari so I've done conventional medicine na conventional medicine ima itangi urwa arthritis wokorokana wokorokana rheumatoid arthritis so kerogo chokongereza within a very short time na wangu manyo urwa rheumatoid arthritis that's number 1 number 2 bokora tulege ntukunga laboratory testing na laboratory testing itoko korantu ni ria nchire ne serikali tali iri toko imagine so toko rusia manyinga twapimege ntugekorukunga rheumatoid factor eka twapimege rheumatoid factor na be korokunga positive or negative lakini ani tubugate kitest kinyinge turakora toko wa x-ray na be gotoroki na turakora MRI ebintu biri byanjire ne serikali twama kumanya buru wa rheumatoid arthritis lakini tali iri toko imagine nga tukifanya hivi daktari kero kwarengirio mundo kwanyolenga nabwate rheumatoid arthritis mbogwene kiaranyara ko bagakonyora kurase clinic kero umuntu abwate uburiri bwa rheumatoid arthritis ebintu mbirange bine bire very important number 1 twatebinga ne kinga yo mubere ko mumiza igoko ikatomwege ntokego chikotulize kinga yo mubere egero mubere to nyako moita so we give what we call immunomodulators immunomodulators na mariyo gaja kuchikote kinga yo mubere nga wacha kupigana number 2 twanyolirenga obuchambule bogo soso umubiri bwagere kinga y'umubiri yanyakorwana or toxins or chemicals so we need to remove those chemicals we give you what we call antioxidants number 3 umubiri muno kunya gukoroma is what we call inflammation arthritis is inflammation so tuwa what we call anti-inflammatories which are natural egento kende kia kane bali kichointi kia sarekire unawone katile chiasarikire the ligament yasarikire kubate joint so to make sure nganko repair to like injury kwende ese joint here atoko kwende kunga glucosamine salvate chondroitin salvate MSM bintu byo ko repair the joint abandi bayi lakini oga nenya gitali bakwe kuchipainkiller let me tell you a painkiller go salie joint yago so ekero kunya kunchipainkiller for a long period of time you are damaging your body even further you got to into bita kirembiri natural plus education kero umuntu agojo bizito ukatomo somo egere tachinya gukora magoso anyolenga uri buri bwo kumusumbwa mo daktari oburire mboro gwakwanera ubiga bw'isukari y'abana omwanchi umulia narorotete kumanya kwa ntebiga please I'm Abel again nataka daktari aeleze huo ugonjwa wa sukari kwa watoto sikumsikia vizuri about uchafu kutoka kwa private parts yake Abel mwanaume mwanamke anatoka uchafu Abel mwanaume na tebireiga uburiro bwa diabetes y'abana usi diabetes uburiro bwa sukari iboko gero bunyamasi bwira nanse ekinga y'umubiri so ekere kinga y'umubiri yeranirense nambe yemu sasa bacteria zikiingia kwa mwili wako ichikonyora nga bunyamasi mboyo bogo itachi bacteria kiri so infection chiacha and that's why kora abantu bwa diabetes babugate kishida cha pneumonia ukogoro gwatwalire nkoliko gwene bitonda they have a number of infections just somewhere because the immunity goes down number 2 twatebirenga uburiro bw'esukari esukari yenyene
ni chakula ya wadudu. So onye sukari ile nyingi somo virogo aba wadudu wanakula hiyo sukari. Nebinte binge abel na botu tare we share. Daktari naroboria mafuta yo koroserie ndagera. Tocheti ko muira nerira ndo tombire muira neringo tumakwendera. Amafuta maya mata mafuta abantu bakaite na mafuta a liquid na ali ya kuganda. Ngabwate tabauti teyo. Abantu wali bakulika bya sana ngaki no cholesterol. Lakini amafuta ali abwate ndio kurunga trans fatty acids. Trans fatty acids seka cyasere somo berogo chikogero mu berogo rosi amafuta cholesterol. Ndio tabauti teyo. Lakini amafuta ala afadhali yogotumia is sunflower oil. Sunflower oil inakataa kuchomeka ama ina resist heat. So ikado kunyatumia na ndonyo wale mnalia kulunga extra virgin sunflower oil is the best. You want sunflower na maya lakini ayanda osmogo tevu na wabika ime. Daktari narogote banga kisigino changu ninasikia uchungu mwingi hasa wakati wa asubuhi. Na kukiwa na baridi inaweza kuwa ni arthritis. Inaweza kuwa ni arthritis lakini abantu bande mbarega biugali byo mwerio libijeja komera akawa kale sharp kabatonga the best thing bakacho bistumanya niki. Daktari sengenche biro bya tonyorire naboko tebya banche baliere mbabwata amaboli amange naboko bateinga ibara konyore ase clinic kyao kya Worldfit clinic. Mnatuacha kana tabanga ngurukwirita Daktari Moses Kena Unsarigo. Daktari Moses Kena Unsarigo inkurusenya gitari ya Worldfit. Worldfit gosensengi ya Worldfit Health Centers tubwate branch ya hao. Tubwate branch mu Chokaratina opposite Absa Bank. Na tubwate mu gitari okurukunga Dr. Munyoki. Tubwate branch mu Eldoret asenyomba ya Kogo Plaza. First floor room 2 mwenye tana tuwa tukuruku Alan na Kobera ani tubono gabo songo ninje Kobera bosongo ninje Kobera gabo songo ase nyumba ya Uhuru Plaza bali batamaiti Uhuru Plaza ere gatigati ye town aliyese marigiti yegotoka marigiti ya bosongo aliyese bakoni nyame nyingi sana matunda butchers Wosese stage nkoro ya Kisumu ya Lenge. Wasome wache goroba ya gatatu. Erumu 307. 307. Abokoro ilikire nga Worldfit. Andi nincho munyagitali omonyene okonyora. Yono nyole secretary yago yani kwara nyetende tekoro munyagitali oli Lenge. Daktari Kena Mose. Naboko bayi namba ya nesimi ere 07 22 24 57 63 kanyirole ere 0722 24 57 63 ande misikeru ngeno muliki bitabu mwe ngoli kande bitabu ande mana alikire gitabu cyoboriri wa rumuri arthritis alikete kale ndabono around 2008 2009 so nabantu baje basoma bitabu mwe byabakonya asante biyake gima omwanchi omulire ngo kwiraniria mbya mono asengencho kwabere na indokorwa twagachagete omorobere yiga goikaboneka twikire omwelyo ngo gwakera mbya mono ase amabole mwanyare kwa mogotoma nabogo asugotobwati asichinsemo chiri chemitandao tanyaka tokonyora obasemya korwa ase Daktari Kena Moses korwa ase clinic ya Worldfit clinic hanoto ikere omwelyo bumorobere yagoika weekend eritkolia Jumamosi ebirobu nebiga asitora chukwanera oboroire ebonde umwanchi muliengo koganiria oboligeria obuya chingaki twaya riganeti kokoletera amangana maya asichinsa isato guchere kumirana nere John Kebati akoletera amangana maya bunanyare kwa bakagweteka kora chingongo chonsi chense ase enchera ayo wikirano eriterane Frida Kerubo kokoganiria oboligeria obuya. Karibu tena daktari. Thank you so much. Ndizi TV,
so bumugusi nigo bono yakini kirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi niji county chito etanaine buna e county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imiyumu chokisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwaria marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yaito ntuto make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kito kero montachi obviously to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya koirena nga kya guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamanya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine.